Así que ya saben, para experiencia, yo trabajé en enfermería, pero cuando se trata de que yo me tengo que cuidar yo misma, yo no me cuido. Para mí misma no me cuido. O sea, me siento como si no supiera nada. O sea, tengo que preguntar, tengo que hacer esto, tengo que hacer aquello. Eso está muy mal. Está muy mal. Siempre ha sido toda mi vida preocuparme por el resto. Preocuparme por el resto, saber de cómo está acá, cómo está allá, no sé cuánto, pero por mí nunca. Así que ese fue mi peor error grande. Pero ahora yo me automediqué sola hasta que ahora yo dije, no, hasta acá fue, no me sentía bien. Estaba haciendo bien, pero después esto regresa y así de esta forma no me gusta. Así que a cuidarse, no se automediquen, no se automediquen. Busquen a su doctora, busquen a su doctor. Es buen consejo, porque es muy peligroso. Es muy peligroso. Eso no es de primero, sino es siempre.